I will get it. Komur á Subway. Þessi er alltaf að kaupa sér eitthvað. Hey. Yep. Got 2 minutes. Perfect. Þannig að strákanir fóru á Subway og við eigum að vera komnir. En við áttum að vera komnir fyrir einni mínútu. Og þeir dróa okkur með sér. En það er ekki sniðugt. Já, þannig að við viljum að fara undan og segja að þeir séu að koma. Takk fyrir. You push the button and then you film. Maybe next time, man. Maybe next time. Yeah. Hey, there's my Conrad. Hi, Conrad. Level 1 crook, level 100 mega boss. Bam, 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 bam. Oh shit! Wow, stórt hús! Sem er sýnda í 10 ár, þannig að þetta er glænýtt. Þannig að það er fullt af snekkuskjáum og leikjum, viðtölum, meðal og eitt og fyrir að fundu þetta er sann. So we're gonna fight the Americans. We're going to war. Yes, yes. But what do we do if the Americans know about us? Then we jump to the engine. I'm the captain. Stay up on the top. No, you're not the captain. Kimi. Fólk er svo forvitið. Við ráum ekki við eitthvað sem. Þetta er hendurnar á hann, þá ferðum við hendurnar upp, ok? Halda áfram, halda áfram, halda áfram! Go Jack! Go get her! Eins og sjá við þá erum við með lás. Núna erum við tvo! Success, ég át á skip! Og núna það ég... Og hvað er passvörðið? Oh, wow, oh my god! Núna sá allir passvörðið þitt og núna veit. Ég veit þetta út. Mér hefur klappa hundunum bara. Góðan daginn, mér hefur klappa hundunum. Oh my god. Fyrir ekki, ég gat því hort að horfa á hann. Svakalegur. Takk hvernig, við bara svona komum ekki. Hey, mér hefur klappa á hundunum bara. Ég bara, Hey, við getum bara að fara í bíó hér. Þetta er... Sestu, sestu. Má, smá snakki. Þetta er bara fyrir þá sem mikilvægt þurfa þess. Já, já. En við erum álega sem er einhver kynið úr sem fannis. Jó. Ægilega. Herri, ég þarf að bara kemja á því. Oh my god. Er þetta strumpa Hitler? Himli. Go, go, go. Hætt ekki engan ástakunir, til stund. Já. Við getum toppað þetta. Wow, hey! Hey, hey! Hvað er Kasper? Já, það er haldið áfram. I'm at my prime, said I'm at my prime. We... Úf, grjóthart. Okay, let's go! Já, go, go, go! Kasper, hvað er þetta? Bítið hjá hann og hann bakpokum betur á mig. Ok, takk fyrir. Takk. Hún horfði á okkur eins og ég veit ekki hvað. Bítið Steinar! Missa allt niður mig. Hvað er svona takk? Strákir er frjákar! Strákir, strákar! Oh my! Mér líður eins og þeir séu þriggjara. Nei, Samir! Samir! Sælir! Samir! Hæ, Samir! Ykkur sælir! Góðan daginn, Samir! Æ, ó, ok. Hún var alltaf mörg. Ætti að búlja mig svona. Jú. Ok, við þurfum að taka mynd. Oh my god. Ég var ekki búin að taka mynd. Þar er rekordað. Ok, ég er með plan. Við förum eitthvað annað. Úff, it's a prep. Í hérna áttina sem þau eru var. Já, skammtum tvö. Já. Marco. Let's get fat, people! Haha! For the content, dude! Bara pepperoni! Oh.
Hakk, já, ekki máli. Já, já. Já, ok, bara eitthvað, bara alveg sama sko, bara eitthvað. Þetta er eitthvað spæst. Þetta? Já, eldurato í því. Undra deyja, en þetta alveg svona eitthvað. Já, ég meina, ef við erum ekki döðun og þér, haha. Jó. Ok, en byrði, wow, okkar vatna klös. Þetta okkar, á, takk fyrir. Þetta tók 5 sekundur. Þannig að, ok, það sem í gangi hér að ég sá að hann horfði á myndavæluna mína og hann bara vildi fá okkur sem fyrst í burtu. Já. Þannig að við höfum að fá svona 0,4 lítra kók. Ég drekk ekki kók. Hann gaf okkur 2 lítra kók. Það bara meira partí á mér. Já, þetta aldrei, sko. Þetta mín. Já. Gott. Nei. Við áttum við fá 0,2 lítra. Mér finnst eins og þetta sé svona gamalt. Að þú getur sem við fundið að fitan, það er svona gett mikið af fitu, dóldið hart, eða mjög hart þindar. Ég held að þetta var svona gett auka, óvallt og búið að vera alveg ekki svona 10 mínútur. Lína er líka. Okay, hann gæði sem að koma hjá sannspyrir hvað það að gera. Thomas sagði, hvað er hann að horfa á hann? Já, en lafinn maður, we're vlogging, dude. You gotta understand the vlog life. Það bara fullt borð. Ok, þannig við erum bara að koma að staða í þessi gæi, pocket barnaperri. Ok, það var sem að þessi gæi, hann var eitthvað að horfa á og okkur Steinari fannst þetta mjög óþægilegt. Og svo hittum við hann og ég ákvað að grína aðeins í honum. Er hann orðað? Það er hann ekki bílnu. Hvað er þetta að gera? Taka mynd á dóminus? Jó, taka mynd á dóminus og bara svona þegar við vorum að ferða að stinga við bara svona að taka upp á deginum og tala á YouTube eða eitthvað svona. Ég kom reyðið þetta. Komum bara að höfn. Erum við á landinu. Já. Þú segir eitthvað, við vitið þið. Já, bara svona eitthvað stutt. Ok, sko, þannig að, já, Kallaðu geðsjúklingar. Þessi gæi var bara eitthvað, þeir eru geðsjúklingar og ég var bara eitthvað, ey, viltu vera með í vídeonu, jýtt? Og hann bara eitthvað, Ok. Fyrstu komment, brauðstanginar, það eru aðeins og karfar, alltaf mikil fiti eins og getið sé hér. Pítsan er að synda í fiti, ég er ekki að grínast, hún er að synda í fiti, ég er ekki búin að smakka hana, að það er svo heit og vanarlega þegar ég borða pítsa og ég læti fingrar undir, ég get það varla því að svo, ég ert að borða þetta með hnífabörum. Mjög mikil osti. Definitely we're going to fucking make it. We're the Nightmare Kitchen. Mhm. Lost the dollar. Mjög stærð. Þeir eru að hringa. Mér líkir maður. Spýtur af okkur bræður, bræður. Ég með mjólkur og mig langar ekki, mig langar ekki, mig langar ekki. Ég veit það. Nei. Bet. Let's go. Morning, cause I'm at my prime. Mjög gott. Þetta er kerti. Mjög gott. Góðan daginn. Hérna, eruð þið nokkuð með ykkur að eyrna loka fyrir strák? Ekkert endilega bara fyrir strákaloka þegar það er út. Já, einmitt. Perlur og eitthvað svona. Já, eitthvað svona kannski. Þannig að ég er að pæri að kaupa. Eyrna sem þarna. Þannig að svona lengst til hægri neðs niðri. Þannig að hringir. Hvað er þetta? Jó. Úff. Spider-Man! Yeah, check it out, man. Will you marry me? Yes! Fuck them nice. Yeah, they are. Oh, let's go! Each need to be his daughter here. Yeah, yeah. So, like, if I lose one, I can use the other one. I'm smart. Oh, damn. Hello. I'm here.
Oh my god, mér líður eins og sem ég hoppið þannig með okay. Já, ég nefnir ég Hörru, þetta allt ósangjarnir Já, ég bara hennar að segja það bara Já, ég var Kasper, vilt þú vera hennar að gila það? Excuse me, my Excuse me, oh my god, oh my god Oh my god, ég bara Kasper Hi Gang, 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 Okay, so guys Welcome to my YouTube channel. Don't care, it's Gucci. No. Við erum komin á hó, ég veit ekki hvað það kallast. En já, ég er bara komin, ég er að skoða. Og já, við erum að prófa líksýðu. Svo er bara búið. Okay, eða ekki. En já, myndavélin mín er að vera full. Á morgun er ég eiginlega ekki að gera neitt fyrir utan bara ég er að fljúga og eitthvað. En ég mun örugglega að gera vídeo á morgun, ég vona það. Og já, haha. En ef þið eru ekki búin að subscribe, endilega subscribe. Ég er að pæla að byrja að gera vídeo, svona nokkur vídeo á íslensku. Ef ykkur langar ekki að ég geri vídeo íslensku, endilega kommentið eða eitthvað. Og já. Kasper! Dagir skiptir ekki máli. Kasper er fyrir ofan mig. Og látið náttúrulega notification ég vil ekki eða og miklum tíma í vídeónu mínum að segja þetta en endilega subscribe-ið oh my god það var bara hljótt eða ekki Let's go.